Tere hommikust ka minu poolt. Me oleme täna seeria juures Jumala sõna ja see on juba teist kuud kestmas. Kui võimas oli eelmise pühapäeva Anneli Raukase sõnum? Yes, emotsioonid ka mitte käe teinud. Yeah. Nii tubli, nii hea sõnum oli. Ma kuulesin internetist järgi. Tänu Jumalale, et ta annab nii head sõna, et kogudust üles ehitada. Ja täna ma tahan rääkida teemal distants teadmiste ja tegude vahel. Distants teadmiste ja tegude vahel. See oli aasta 2008, 6. juuli. Kell oli 18.30. Ma istusin Austraalias jumalateenistusel ja see jumalateenistus muutis mu elu alatiseks. Ma kuulasin, kuidas jutlustas rahvusvaheliselt tuntud kõneleja Joyce Meyer ning ma olin vapustatud sellest kõnest. Täna ma tahan rääkida sellest, mida ma seal teenistusel kuulsin. See kõne rääkis distantsist, teadmiste ja tegude vahel. Ehk siis sellest erinevusest, mida me teame Jumala sõnast ja mida me ellu rakendame. Amen. Oled sa valmis? Küsi oma naabrit, kas sa oled valmis? Ütle ma teisele naabrile, et mina olen valmis. Palju tunne hea meel, et te täna hommikul tulite siia. Mul on ka hea meel. Pole kolm nädalat käinud siin. Mul oli eesõigus vahepeal reisil ära olla. Jumal tõesti tegi imelisi asju selle reisi jooksul. Käisime Ameerika Ühendriikides ühel suurel staadioni üritusel. Seal koguti kokku 60 000 kristlast. Ja selle eesmärk oli läkitada välja üks uus liikumine ühte uude missionaalsesse evangeelsesse kutsumisse. Ja selle ürituse mõte sai alguse sellest, et kui Billy Graham meile kõigile tuntud armastatud evangelist suri aasta aega tagasi, siis selle ürituse eestvedaja koges, et Billy Grahami mantel, tema võidmine evangeeliumi jagamisest antakse rahvast üle ja siis nad kogusid selle rahva kokku, et läkitada iga üksik isik selle võidmisega, mis Jumal oli Billy Grahamile andud. Ja me näeme, et Jumal on tõstmas üles ühte ajastut, kus enam ei ole staarid, üksikud, tähed nii väga fookuses, vaid fookuses oled sina ja mina. Mina ja sina oleme staarid täiega. Me oleme staarid, keda Jumal kutsub ja kasutab, et kulutada evangeeliumi, tervendada haigeid ja viia lootus sellesse kadunud maailma. Kasvatada, jüngerdada, õpetada, treenida. Meie oleme need staarid. See oli nii äge näha mitmeid tuhandeid noori inimesi, vanemaid, kogudusi. Kõik oli seal palavas Florida suvepäeval kogunemas ja ülistamas Jumalat, palvetamas üksteise eest südames, tõesti tegemas otsuseid, paastuda otsuseid, minne kaasa keskkooli aktsioonidega, ülikooli aktsioonidega, naabritele kuulutada, rahvastele kuulutada ja nii edasi ja nii edasi. Adopteerida lapsi, erinevaid kutseid oli seal, millel inimesed, tuhanded inimesed reageerisid ja ma usun, et sellest saab üks suurem Jeesus liikumine, mida inimkond on näinud heales. Nii nad räägivad. Amen. Aga nüüd tagasi Jumala sõna juurde. Distantsis teadmiste ja tegude vahel. Ma loen esimese korintlaste 8. peatükk, esimene ja teine salm. Kui sul on su piibel sinuga, siis sa võid seda avada. Sest kui sul on piibel kaasas, siis sa näed vaimulikum välja. Ja, nutitelefon loeb ka. Ma loodan, et sa vaatad ikka piiblitselt. Aga ma julgustan siin armuma ära piiblisse tõesti, sest see Jumala sõna on Jumal, kes kõneleb. Amen. Ta kõneleb, ta tahab sinuga kõneleda igal päeval. Ja mida rohkem sa seda avad, seda tõenäolisem on see, et sa kuuled taevast taeva isa käest. Amen. Ja see on hea kuulla taeva isa käest, kas pole mitte nii.
Amen. Nii et esimese korintlaste 8. peatükk algusest ebajumalatele ohverdatud liha kohta te ütlete, me teame, et kõigil on tunnetus. Ja siis Paulus ütleb, tunnetus teeb suureliseks, aga armastus ehitab. Teine salm, kui kellelgi tundub, et on midagi tunnetanud, siis ta pole veel tunnetanud, kuidas peab tunnetama. Selline tunnetamise sõnamäng. Nii et kui keegi on midagi tunnetanud, siis ta pole veel ära tunnetanud, kuidas peab tunnetama. Aga mis ma tahaks välja tuua, on see, et tunnetus teeb suureliseks, aga armastus ehitab. Võibolla see tunnetus, see sõna eksitab natuke, kui me vaatame seda sõna algkeeles, siis tunnetus tähendab algkeeles, kreeka keeles gnosis, mis tähendab teadmist, doktriini ja tarkust. Ja lisaks ütleks enamus ingliskeelsed tõlked tõlgib ka selle sõna teadmised, knowledge. Ma ei tea, miks eesti keeles on see niimoodi tõlgitud tunnetus, aga teadmised. Ehk siis, kui me võtame selle esimese salmi uuesti lahti, võime nii öelda, teadmised teevad meid suureliseks. Ingliskeeles ütleb, et puffs up, nagu, et õhutab, paneb õhku täis, ma tean midagi. Ja, aga armastus ehitab. Meil on kalduvus mõelda, et millegi teadmine teeb meid vaimulikumaks. Amen. See ei ole hea koht, kus saame öelda, aga reaalselt nii on, ma tean midagi. Ma tean seda teist kolmandat, ma olen päris vaimulik. Missionär Erlo Stegen, kelle kaudu Jumal andis Lõuna-Aafrikas sõjaka Zulu hõimu keskel 66. aastal Lõuna-Aafrikas suure vaimuliku ärkamise, see missionär on öelnud nõnda. Jumala riik tänapäeval kannatab mitte jutluste puudumise, vaid külluse all. Oleks parem, kui nad Jumala sõnast üksi ei räägiks, vaid ka elaksid selle järgi. Teadmised ja teod ja distants selle vahel. Nii siis oluline ei ole mitte meie teadmised, vaid see, mida me nendega teeme. Kui me ei tee otsust tegutseda, siis on kuuldu kasutu. Head kavatsused ei tähenda veel sõnakuulelikust. Sõnakuulelikus aga tuleb läbi valu. Sõnakuulelikuse tasandile, uuele tasandile tõusmine ei tule ilma kannatuseta. Kas see pole mitte nii, et kui me hakkame tundma ennast ebamugavalt, siis me hakkame põgenema? On niimoodi. Ma teen seda kogu aeg. Ma hakkan põgenema, mõnikord sõna otses mõttes jooksen. Mõnikord hakkan vaidlema peas. Ei, kas see on ikka nii? Kas ikka Jumal rääkis? Et see peaks ikka olema teistmoodi. Ma hakkan nagu põgenema. Otsima omale teed välja. See on nii, eks ole? Mina olen ainult nii. Kaks? Kolm. Okei. Okay. Siis on selline levind. Trend. Aga Jumal kutsus inimesi just ebamugavatel aegadel. Ta tegi seda nii tihti, et see on ilmselge, et ta tegi seda põhjusega. Vaadakem Abrahami lugu. Abraham oli tegelane piiblis, kellel Jumala tõotas, et temast saab suur rahvas tulema. Palju inimesi saab tema soost tulema, aga ta oli olnud lapsi veel. Ta oli üle 70 aasta, kui ta sai selle kutse, et Jumal ütles talle, et sinust saab tulema suur rahvas. Milline ebamugav aeg, kui sa oled 70 ja keegi ütleb sulle, et sa saad sama palju lapsi. See on päris ebamugav, eks ole? Ma ei oska võibolla rääkida, ma olen 35, et võibolla 70-sed oskavad selle kohta paremini kompenteerida. Aga ilmselgelt oli see Abrahami jaoks ebamugav ja tema abikaasa Saarai ka. Ja mis tegi asja veel ebamugavamaks, oli see, et siis ta sai tõotuse. Aga see tõotus rakendus ellu alles hiljem, nii et kui Abraham oli 100 aastat, siis hakkas teostuma, nii et ta pidi kõik need aastat ootama. Jumal ütleb 70-selt, et sa saad sama lapse ja sa saad sama suureks rahvaks, vägev, ebamugav, vale aeg,
kõik on valesti. Ja siis Jumal ütleb, pole midagi nii vale, oota veel, kuni saad sajaseks. Ja vaatame siis. Ja Abraham läks täitsa hulluks kätte ära. Ta juba tegi proovi muude lahendustega. Tuli Iismael ja teise lahenduse üritas ta välja nagu peilida. Aga nüüd. Miks see toimub ebamugavatel aegadel? Miks Jumal kutsub meid, paneb meile midagi südamesse just ebameeldival, ebamugaval hetkel? Ma usun, et see on see, et see selekteerib välja need, kes võtavad Jumalat tõsiselt. Väga tõsiselt võtad, kui sa on väga tõsine selles Jumala asjas, siis see väljendub seda, kuidas sa reageerid ebamugavatel aegadel. Amen. See on see, kuidas sa ebamugavatel aegadel suhtud Jumalasse. Vaata Iobit. Mehel oli ebamugav aeg, kas pole mitte nii? Kes Iobi raamatut on lugenud, piibli raamatus, kes ei lugenud, julgust on lugema. Aga see mees läks ühes suuremast ebamugavusest läbi oma elu jooksul. Ja võiks öelda ka Vana Testamendi jooksul. Aga see, kuidas ta sellest läbi tuli, see tegi temast Jumala mehe. Jumal on huvitatud meie puhul mitte mugavast elustiilist, vaid meie sõnakuulelikusest kuuldud sõna osas. Kui palju me räägime oma kutsumisse ja astumisest? Oh, Jumal, ma tahaks astuda oma kutsumisse. Vägev. Aga kui palju me selle juures räägime hinnast, mis tuleb maksta? Ärimaailmas me räägime samamoodi. Kui palju me kuuleme edulugusid, kuidas inimesed on ehitunud miljonitesse ulatuvad ja suurematesse ulatuvad ettevõtteid ja saanud edu. Aga kui vähe me nendest pankrotidest kuuleme, mis nendele edudele eelnesid. Kui vähe me kuuleme sest hinnast, mis tuli maksta. Abrahami suurim sõnakuulelikuse test polnud tema kutsumise vastuvõtmine. Siin ajaks võibolla on suur samm. Jumal, ma ütlen sulle, jah, ma ütlen, võtan su kutsumise vastu. See võibolla suur samm. Aga pane tähele, Abrahami suurim sõnakuulelikuse test polnud öelda kutsumisele jah, vaid loobuda sellest kutsumisest. See ei olnud kohale selle praegelt. Abrahami suurim sõnakuulelikuse test ei olnud oma kutsumise vastuvõtmine, vaid sellest loobumine. Ta pidi loobutama selle. Milles see väljendus? See väljendus selles, et Abraham pidi oma poja ohverdama. Kes selle looga ei ole tuttav, siis Jumal kutsus Abrahami saamaks suureks rahvaks. See tähendab, et tema soost pidi sündima poeg ja siis temale järglased ja nii edasi. Sellest tuleb suur rahvas, Iisraeli sugu, Jumala valitud rahvas. Ja nüüd see poeg on sündinud, kõik see hakkas liikuma ja nüüd Jumal ütleb, ohverda see poeg mulle. Ehk põhimõtteliselt tappa see poeg ära. Abrahami jaoks on südames suur aju läks sõlme, mis ma nüüd teen. Mul on suur kutsumine, aga Jumal ütleb, et pane see maha põhimõtteliselt. Ja see kutsumise maha panemine ole see, et ma olen muusik ja siis ma müün gitarri ära. See on nagu palju rämedam, tapama poeg ära põhimõtteliselt. Ja ta läks selle sõnaga taevast, mida Jumal ütles sellega kaasa ja viis oma poja teatud kohta ja tõstis noa, et nüüd lüüa see oma poega sisse ja siis ingel peatas teda ja takistas teda ja ütles, et ära tapa oma poega. Jumal on näinud su ustavust ja see poeg ei elama ja seal tuli suur rahvas. See oli test, kas Abraham on valmis oma kutsumise maha panema, et sellest ei saaks ebajumalat. Kui tihti see sama test on meie endi õuel. Me saame kutsumise, me võtame selle vastu, me liigume selles, me kasvatame seda ja siis sellest saab meie Jumal. Jumal üks päev ütleb, pane see maha. Kas me tunneme selle ära, et selle sees on Jumal? Kui hästi me tunneme tema häält? On üks Jumala armastamise tase, mis omab valmisolekut teha, mida iganes ta meil palub teha. Ennast ohverdav elustiil. Kui kaugel mina ja sina oleme sellel teekonnal? See väljendub meie tegudest. Pangem tähele pühakirja
esimese Peetruse kirjast 4. Peatükist. Et Kristus on nüüd ihulikult kannatanud, relvastuge teiegi selle sama meelsusega, sest kes on kannatanud ihulikult, see on lakanud patustamast. Nii et maises elus alles jäänud aega ei ela enam inimlike himude, vaid Jumala tahtmise järgi. Vau! Wow. Ma olen seda kirja kohta, ma olen Peetruse kirju mitu korda lugenud ja hämmastavalt head kirjad, aga kui ma seda kõnet ette valmistasin ja seda kirja kohta lugesin, ma nägin seda kirja kohta täiesti teises valguses. Ta ütleb niimoodi, et relvastuge teiegi selle sama meelsusega. Ehk siis see meelsus, et Kristus on ihulikult palju kannatanud. Kristus ei tulnud siia lihtsalt chillima. Ta oli valmis minema kannatusest läbi. Ja ta ütleb meile, Peetruse kirja ütleb meile, relvastuge teiegi selle sama meelsusega. Relvastumine viitab võitlemisele. See militaarne väljend. Ehk siis teisisõnu, kui me ei läbi kannatusi oma eluga, siis me tegelikult ei võitle, vaid me põgeneme. Raske sõna. Ma räägin kannatusi sõnakuulelikuse ja õiguse pärast. See, et sa teed õiget asja, oled sõnakuulelik, sellele järgim kannatus. Ma räägin sellest kannatus, mitte sellest, et rumalusest või et mingi muu asi. Aga et see, et sa teed õiget asja, sa oled õigel kohal, oled sõnakuulelik olnud ja siis sinu elu tuleb kannatus. See on võitlemine. Ja kui seda ei ole, siis me tegelikult põgeneme. Testi ennast küsimusega. Ma olen ennast enda käest küsinud seda küsimust. Kas ma olen valmis tegema ükskõik, mida Jumal palub mul teha? Teadmised ja teod. Kui me oleme uut testamenti lugenud, siis me näeme, kuidas Jeesus ütles, võtta oma risti järgne mulle. Kes tahab päästa oma elu salakuse. Tähendab, kes tahab päästa oma elu, kaotab sellega, kes kaotab oma elu minu evangeeliumi pärast, see leiab selle. Mäletate seda kirja kohta? Väga võimas kirja koht. Me oleme lugenud seda, me oleme öelnud, yes ja amen, see on meie kirja koht. Ja siis ma küsin, et kas ma olen valmis kõik tegema? Kas ma olen valmis üks kõik mida tegema, mida Jeesus palub mul teha? Ma olen tihti pidanud ausalt ütlema, et ma tegelikult ei ole. Ma võin öelda, et ma olen. Aga tegelikult ma ei ole, see väljendub mu tegudes. Teadmised ja teod. Ma ei unustu kunagi seda noorte õhtut, see oli aastal 2012 novembri kuus, kus meil oli siin samas all saalis üks külalis kõneleja peale jutlustu kutsus ette noored, kes on valmis kooli lõunalauas tõusma püsti kõva häälega kõigile kuulutama evangeeliumi. Mul läks see õõnseks. Mul läks paha, mõtlesin, mis asja. Mitmed noored läksid ette, ma vaatan, mis toimub. Kas ma peaksin ka ette minema, ma olen noorte juht. Sel hetkel ma ei mõelnud enam noorte peale. Mõtlesin, et praegu mind ei huvita, kas keegi palvetab nende eest või kas keegi teenib. Ma mõtlesin selle peale, et ma pean oma nahka päästma. Ma pean ise meelt parandama. Ma olin tõelise valiku ees, kas minna ette või mitte. Sest ma teadsin, kui ma seda teen, siis sellest saab muutuma kogu mu edasine kristliku elukäik. Ma kaalusin olukorda ja sain aru, et sellisele otsusele peavad järgneva ka teod. Muidu jääks lihtsalt teatriks. Lähen ette, jee, olen valmis. Ja siis pärast ei ole valmis. Distants teadmiste ja tegude vahel. Ma mõissin ühtäkki, mida tähendab kaotada oma elu Jeesuse evangeeliumi pärast. Oma mina kaotada. Sel õhtul kohtusid minu jaoks teooria praktika ühes uues valguses. Aga ma usun, et raskemad asjad, millest me läbi läheme, need toovad suurima hulga vilja meie elus. Need rasked asjad, millest me läbi läheme, muudavad meid tugevamaks. Me saame juurdunud rohkem Jumalasse ja tõelised läbielamised koos Jumalaga annavad meile midagi, mida keegi ei saa minutega sinult ära võtta. Sa saad tummisuse, rahu ja stabiilsuse. Ära jookse rasketest asjadest ära.
Ükskõik, millest sa loobud või mida oma elus ohverdad, ei ole võrreldav tasuga, mis sind ootab teispool igavikus. Ükskõik, millest sa loobud või ohverdad, ei ole võrreldav tasuga, mis ootab sind teisel pool igavikus. See tasu on suur. Amen. Tasu on suur Jeesuse järgimise eest. Amen. Mäletad seda kirjakohta Rooma 8:18 Paulus ütleb, sest minu arvates ei vääri nüüd see ajastu kannatused mainimist tulevase kirkuse kõrval, mida meile ilmutatakse. Need, ta ütleb mitte, et need, see tulevane kirkus ja see aulisus ja see tasu taevas igale inimesele, kes on Jeesust tõsiselt järginud, et see, ta ei ütle, et see tasu on niimoodi ja siis see ohver on kuskil nagu ka siin. Ta ütleb, et need kannatused ei vääri mainimistki, need on nagu tühi, see on nagu mõtetu sükka nagu tolm või sükka nagu täiesti nagu võrreldamatu asi võrreldes tasuga, kirkusega, aulisusega, mis meid taevas ootab. See saab hämmastama meid, kui palju, kui me üks päev lähme taevasse, kui palju meid tänatakse selle eest, et me oleme elanud julgelt justavalt tema kutsumise järgi. Ma olen kindel, et mitmed inimesed ja isikud tulevad meie juurde, et aitäh sulle, et sa otsisid lepitust. Aitäh sulle, et sa olid aus oma raha asjades. Aitäh, et sa võtsid aega ja paastusid läbimurde eest. Aitäh, et sa palvetasid iga abivajaja eest. Aitäh, et sa elasid puhast ja püha elu. Ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. Inimesed tulevad ja ma ei tea, võibolla inglid ka. Jeesus kindlasti tuleb, annab meile high five, kallistab meid. Mida rohkem sa tead peas ja ei tee selle järgi, siis seda õnnetumaks see teeb sind ja frustratsiooni see tõttu sinu sees. Mida rohkem sa teed oma teadmiste järgi, seda õnnelikum sa oled. Amen. Seda õnnelikum sa tegelikult oled. Ja see tasu ootab meid alati lõpus. Amen. Ma tahan kutsuda meid meile parandusele täna. Sellest, et me pole võibolla elanud kuuldu kohaselt, mida me oleme kuulnud Jumala sõnast. Mida me oleme kuulnud, mida Issand meile räägib. Võibolla vaikses ajas. Püha vaim kõnetab meid. Võibolla kõne jutlustes. Võibolla, mis me oleme lugenud. Aga ei ole elanud selle kohaselt, ei ole ellu rakendunud. Meil on teadmiste ja tegude vahel on distants. Ma kutsun meid täna meele parandusel sellest, et parandada ühiselt meelt. Öelda, Jumal, ma tahan elada tõesti selle sõna järgi. Ma ei taha teatrit teha. Ütlen jah või kuulen, et nii on õige, aga lähen ikka oma meemoodi edasi. Kui palju on jutlusi, mida ma olen kuulanud? Kui palju neid raamatud, mida ma olen lugenud? Kui palju ma olen piiblit lugenud? Kui palju kordi ma olen inimestest mööda kõndinud, mõeldes, et tema eest võiks palvetada, aga olen pidanud ebamugavaks tagasi temani kõndimist. Kui palju on püha vaim mulle öelnud, jutlusta nüüd neile. Ja ma olen vabandanud end välja, et inimesed on siin kuidagi liiga laiali, ei ole mugav või... Kui palju mul on südames olnud, et nüüd paastu selle asja eest ja ma olen lükkanud edasi. Paastumine on üks lihtne viis, millega me saame illustreerida seda hinnamaksmist ja tasu maitset. Me saame juba maitsta natuke siin maa peal. Iga kord, kui ma olen hakanud paastuma, siis mu ihu hakkab karjuma. Paastumine on siis loobumine toidust vaimulike läbimurete eesmärgil. Iga kord, kui ma olen hakanud paastuma, siis mu ihu hakkab kohe karjuma. Lükka edasi. Tee järgmine nädal, siis on sobivamad olukorrad. Mäletad, et Jumal kutsub just meid ebamugavatel aegadel. Et see oleks ilmselge, et see on tema. Ja mu keha hakkab karjuma, mõtlen, et lükka edasi see paast. Ära nüüd, see on nii ole õige hetki ja tavaliselt siis kontorist kõigil on sünnipäevad ja tordid ja asjad ja teate siukest. See on tavaline. Aga ma tahan siin julgastada, sa pead hoolima tulevikust rohkem kui sellest, mis tundub hea hetke olukorras.
Sa pead hoolima tulevikust rohkem kui sellest, mis tundub hea hetke olukorras. Hetke olukorras tundub, et ma paneks sööks oma kõhu ilusti täis ja unustaks selle paastu ära. Aga see, mis tulevikus saab sündima, on nii palju hinnalisem, kui ma paastun siiski. Amen. Amen. Ja paastumine näitab seda. Aga iga kord, kui ma seda teen, iga kord, kui ma olen ustan, ma näen, kui suur on vaimulik läbimure ja kui palju vilja tuleb selle eest ja ma olen nii tänulik, sest see tasu kaalub üle võimselt. Amen. Paastumisega on seda nii lihtne näha. Aga ma räägin siin laiemalt Jumala sõnale alistumisest, sellele kohaselt tegutsemisest ja sellele hinna maksmisest, et näha tasu tulevikus. Võibolla mitte kõike maa peal, aga siis taevas. Amen. Kui palju kordi ma olen sõnakuulmatu olnud nende asjade suhtes, ma tahan meid üles kutsuda ühele meeleparandusele, kui ilistuspänd saab tulla. Me tõmmame kohatsed kokku ja me võtame aega palveks. Ma usun, et käes on aeg ehitada sild teadmiste ja tegude vahel. Amen. Teadmiste ja tegude vahel. Kui me tõeliselt rakendame Jumala sõna ellu, siis kaob meie seest kiirelt kritiseerimine ja näpuga näitamine. Kuna sõnakuulelikkuse valuga ise, kuna me oleme ise sõnakuulelikkuse valuga tuttavad. Ma olen sõnakuulelik, ma näen, kui raske see on, ma näen, millest ma pean läbi megama, mul ei ole enam aega teisi kritiseerida. Kas see pole mitte nii? Inimesed, kes kritiseerivad teisi, ei ole neid sildu ehitanud teadmiste ja tegude vahel. Aga ma täna kutsun meid ülesse ehitama sildu teadmiste ja tegude vahele. Teha seda kõige raskemat asja, mida Jumal palub sul teha. Mis on see kõige raskem asi, mida Jumal on palunud sul teha? Tea seda, et see ei ole suurem, mida sa kanda suudad. Jumal on oma sõnast tõotunud. Ta ei pane meile suuremat koormat, kui ükski kanda suudab. Amen. Kui sa usud seda, siis sa usaldad oma taevast isa, et ta ei tee sulle liiga. Aga me mõtleme, et see on liiga suur koorem, mida kanda. See on liiga suur tükk, mida võtta. See nõuab liiga suurt eneseületamist. See nõuab liiga suurt eneseohverdamist. Aga Jumal kutsub meid mitte elama mugavuses, vaid sõnakuulelikkuses. Amen. Sõnakuulelikkus, see on nii ilus sõna. See on nii ilus sõna. Ja ma lõpetan kirjakohaga Jaakobuse esimesest peatükist 22 salmist. Aga olge sõnategijad, mitte üksnes kuulijad, pette siis endid. Sest kui keegi sõna kuuleb, aga selle järgi ei tee, siis ta sarnaneb mehega, kes vaatleb oma ihulikku pallet peeglist. Ta vaatles ennast, läks minema ja unustas varsti, missugune ta oli. Kes aga kummargil on vaadanud vabaduse täiuslikku seadusesse ja sellesse ka jääb, ei ole unustav kuulja, vaid tegude tegija. See on õnnis oma tegemistes. Amen. Jakobus kutsub meid olema mitte ainult unustavad kuuljad, vaid tegude tegijad. Amen. Kas me võiks olla kogudus, kes pole ainult ustav kuulja, vaid ka tegude tegija? Kas me võiks olla selline kogudus? Meid tuntakse selle järgi, et me oleme ustavad. Kuuld üle. Seame oma pilgud tasule, sest see on kõike seda väärt. Amen. Halleluja. Kas me võiksime tõusta? Tahaks nii teha, et kutsuda sind meelt parandama ja ma tean, et see on meeleparandus mulle endale ka. Ma olen päris palju olnud olukordes, kus ma ei ole olnud sõnakuulelik. Issand on näitanud mulle inimest, kelle juurde minna või midagi muud teha ja ma ei ole sõnakuulelik olnud ja ma näen selles hetkes sellist pettumust. Aga ma näen sellest hetkest ka sellist kutset meelt parandada, mis tähendab seda, et ma tulen Jumale ette, ma ütlen Jumal, see olukord oli ikkagi see, kus sina ikkagi ütlesid. See on mingi minu enda uitmõte või mingi arvamus või mingi väljakujunud stamp, muster. See olid sina, Jumal. Aga meeleparandus on see, et ma lähen Jumale ette ja ütlen Jumal, anna andeks mulle. Anna ma andeks mulle
et ma ajan sõna kuuleks sinu häälele. Anna mulle armu, aga järgmine kord, kui see olukord tuleb ja sarnane olukord, siis ma lähen ja teen selle ära. Meile parandus on andeks palumine ja oma tõotus issandale, et järgmine kord ma teen selle ära. Ma teen selle ära. Ja ma tahangi täna siin kutsuda samasugusele meele parandusele, kus oma südames otsustad meelt parandada, ehk siis paluda andeks kõikide nende olukordade eest, kus sa oled sõna kulmatu olnud sellele, mis issand on su südamele pannud. Ja oled valmis ütlema, Jumal, jah, ma järgmine kord, kui see sama olukord tuleb, ma teen selle ära, sest ma tean, et sa ei pane mulle suuremat koormat, ma suudan seda kanda. Ma kutsun täna kõiki meelt parandama, et me ei ole armastanud. Me oleme armastanud teadmisi, me oleme armastanud teadmisi, kuid mitte nende ellu rakendamist. Ma kutsun kõiki meelt parandama, et me oleme eelistanud mugavust sõna kuulelikusele. Ma kutsun kõiki meelt parandama, et me oleme hoolinud hetke mugavusest rohkem kui aulisest tulevikust. Ja meelt parandama sellest, et me oleme hüljanud kitsa ja raske tee Jumalaga vältides ihuliku kannatust ja taganenud raskustest. Isa, anna andeks meile. Isa, anna andeks meile. Me oleme sinu eest täna ühise ihuna ja Isa, me ütleme sulle, et anna andeks meile, et me ei ole sõna kuulelikud olnud ühes või teises asjas. Sest sa oled nii hea, Jumal, ja sa ei süüdista, sa ei mõista hukka, mina ka ei mõista, aga Jumal ometigi, neid on nii palju olukordi meie elus, neid hetki, kus sa meile kõneled ja me kuidagi läheme neist mööda. Me palume andeks. Anna andeks, me ei ole olnud ustavad. Anna andeks meile. Isa, me täna ütleme sulle, et me tahame olla sõna kuulelikud ja me tahame ütlema sulle jah kõiges. Tahame sulle jah kõiges öelda. Me tahame kasvada selles, et me sõna kuulelikuses ütleme rohkem ja rohkem jah sulle. Rohkem eristame seda, mida sina räägid meie südamesse ja rohkem ütleme sellele, jah issand, ma lähen. Jah issand, ma keeran tagasi. Jah issand, ma paastun. Jah issand, ma palvetan nende inimeste eest. Jah issand, ma annetan neile inimestele nii palju. Jah issand, ma ostan selle kodutule süüa. Jah issand, ma teen selle ekstra sammu, issand. Ja issand, ma maksan maksud ära. Ja issand, ma teen need asjad ära. Mida sina mul palunud teha? Mis on sinu sõnale kohane? Las meie südames olla rohkem ja rohkem neid jah sõnasid. Isa, me tuleme sinu ütleme jah. Las neid olla rohkem. Jeesus Kristus nimel. Jeesus Kristus nimel. Amen. Võtame ühe hetke ja läheme Jumalate ülistuses laulus. Aga kui sa tunned, et sa tahad meelt parandada, sa võid selle märgiks tulla siia ette, lava ette siia maha põlvili ja lihtsalt parandada meelt ja võtame aega, et lihtsalt reaalselt olla Jumale. See ei ole hetk, kus me paneme käed su peale ja palvetame pastorite diakonidega. See on hetk, kus me parandame teist meelt. Ma lähen ise siia sama esimesena ja võtame ühe aja selle ülistuse aja jooksul ja parandame meelt. Mõtleme kõik need olukorrad läbi ja räägime issandega. Ütleme talle jah, Jeesus. Ma võtan sulle jah järgmised korrad. Võtame selle hetke, et ole julge, tule siia ette, kui sa tahad oma südames asjad korda teha. Ja samal ajal ülistame Jumalat. Su
Aitäh sulle, isand, sinu ligiule eest. Aitäh sulle, taeva isa, täna selle hetke eest, isand. Et sa armastab meid, sa hoolid meid, sa hoolid meie rahvast, sa hoolid meie endi elust nii palju. Nagu oma lapsi sa hoolitsed meie eest nii hästi, nagu me oleks sinu lapsed. Jeesus, aitäh sulle ja me olemegi sinu lapsed. Ja lapsi sa kasvatad ja manitsed ja annad andeks ja juhatad, sest sa mõistad, et laps teeb vigu ja laps teeb valvasti. Aitäh sulle selle eest, et me täna oleme sinu lastena sinu ees, isand. Aitäh sulle selle eest. Aitäh sulle sinu armu eest ja halastuse eest. Iga ühe meie üle täna selles paigas, Jumal. Aitäh sulle, sa oled hea. Ma kogen, et sa mõtled oma peas, et sõna kuulelikus ja see jah ütlemine, et see tihti jääb nagu selle taha kinni, et kas see oli Jumal, kes kõneles? Et äkki see oli Jumal või ei olnud? Et sa ei ole kindel, kas see on Jumal, kes sind kõneleb. Sa kahtled sellega, üks suurimaid võitlusi toimub selle kahtluse tasandil. Ja kui sa oled selles paigas ja see kahtlus on see, mille taha jäävad paljud teod kinni, siis tea seda, et ainuke viis, kuidas sa teada saad, kas see oli Jumalast, et sa siis teed seda ja proovid seda. Ja sul ei ole midagi kaotada. Kuulasin ühte jutlust pastor Steven Furtickilt, kes on Elevation koguduse pastor ja ta rääkis jutluse
teemal Maybe God, võib-olla see on Jumal. Ta rääkiski sellest, et see suususamm alati ei olegi nii, et ma selgelt kuulsin Jumalat, ma tean, mida teha, vaid pigem enamasti see on niimoodi, et äkki see oli Jumal. Ma ei ole päris kindel, aga äkki see oli Jumal. Aga selle võib-olla peale peame välja astuma. Sest kui me usus, teeme ühe oma poolsammu või tähendab oma sammu selle peale, mille me peale me kogeme, et see on võib-olla Jumal, siis Jumal teeb teise sammu. Amen. Jumal kutsub meid astuma välja isegi siis, kui me tunneme, et võib-olla. See oli võib-olla. Ja ma usun, mida rohkem me astume selle võib-olla hetkes välja, seda rohkem me tunneme ära Jumala häält, kui ta meie vastu kõneleb ja palub meil midagi teha. Seda kiiremini me tunneme tema hääle ära. Me treenime oma kõrvu, oma südame kõrvu, kuulma Jumala häält. Nii et kui sa mõtled, et Jumal, ma astun siis välja, kui ma kuulen selgelt, võib-olla väga konkreetselt loen piiblist või sõna tuleb mulle, siis ma teen. Jah, tee kindlasti, aga tea seda, et päris palju olukordi, kus on see võib olla. Aga julgustan siin võib olla peale välja astuma. Mida sul on kaotada? Inimeste arvamus sinu üle. Sul on kaotada võib-olla midagi veel. Mugavus. Võib olla Jumal ütles, et 3 päeva paastada. Võib olla, Jumal ütles, et järgmine nädal, kui kogudus on paastuv nädal, et võib olla, ma peaks paastuma ka. Ma julgustan siin, kui see on võib olla, siis tee seda. Sa ei kaota mitte midagi paastumisega. Paastumisega sa võidad, isegi bioloogiliselt. Su keha puhastub. Isegi kui see ei ole Jumalas, see kehal on hea. Amen. Paastud on hea alati. Aga kui Jumal paneb su südamesse paastuda, siis paastu kindlasti. Ma paastun palju. Jumal vajab südamasse 1 päev, 2 päeva selle teema eest. Julgustan siin ka. Amen. Amen. Nii et astume välja võib-olla peale, sest siis Jumal saab tegutseda. Peetrus tundis, et võib-olla see vesi kannab, kui ta paadist välja astus. Jeesus kutsus teda. Peetrus mõtles, et no, Jeesus kutsub, aga ma ei tea, kas see kannab. Tal oli võib-olla hetk, aga ta astus välja ja see vesi kandis. Amen. Ma kutsun siia Maija ja ta palvetab veel ühe palve inimestega, kes ei ole Jeesust veel oma ellu vastu võtnud. Amen. Kui sa oled siin olnud ja su süda on põksunud kiiremini ja sa võib-olla ei tunne Jeesust, aga sa tunned, et see on see, mida sa tahaks teha, sa tahaks õpida tundma Jeesust, seda, kellest me räägime siin, seda Jeesust, kes tervendab, seda Jeesust, kes andestab, siis tea, et sa oled õiges kohas. Sa ei pea mitte midagi muud tegema, kui oma südame avama talle. Sa ei pea kuskile minema, just siin, just praegu. Jumal on siin paigas. Ja ta ootab, et sa teed oma südame lahti. Ja palun, et kõik kristlased palvetaksid ja langetama oma pea. Isa Jeesuse nimel, ava meie südamed. Ja kui sa oled siin ja sa tahad selle otsuse teha, võtta Jeesuse vastu oma ellu, oma päästjaks, lasta tal ennast juhtida, siis ole hea, samal ajal kui keegi ei vaata ringi, anna oma käega märku, et ma tean, kelle eest palvetada. Kui sa soovid selle otsuse teha, aitäh, näen seda kätt. Kas on keegi veel? Palvetame ühes koos ühise kogudusena selle palve. Palvetas ta oma usus. Piibel ütleb, et kui me tunnistame oma suuga ja usume oma südames, et Jeesus on surnust üles äratatud ja ta on Jumala poeks, siis Jumal tuleb meie südames elama. Ja me saame päästetud. Me saame päästetud põrgust, me saame päästetud sellest, mida saatan tahab meile peale panna. Palvetame ühes koos minu järgi, korrake minu järgi. Kallis Jeesus. Ma tänan, et sa lõid mind. Enda näo sarnaseks. Ma tänan, et sinu poeg Jeesus. Suri minu pattude eest. Ma palun Jumal andeks. Iga teo ja sõna. Mis ei ole toonud sulle au. Andesta mulle. Puhasta mind. Päästa mind. Ma tänan, et ma kuulun nüüd sulle. Mul on uus elu.
koos sinuga. Koos sinuga. Amen. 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 Kas me saame teha aplausi sellele inimesele, kes täna võttis Jeesuse vastu? Taevas on pidu praegu. Halleluja! Ja kui sa tegid selle otsuse oma südames ja võibolla sa ei tõstnud kätt, siis tea, et kui see oli südamest otsus, siis Jumal nägi seda, Jumal kuulis seda. Ja tule võtta meiega ühendust. Meil on seal taga saali otsas sinus vasakud kätt üks kena noormees, kes aitab sul leida järgmised sammud sellel teekonnal ja annab sulle piibli ja tule anna meile teada endast, et me saaks sinuga koos sellel teel edasi minna. Amen. Amen. Kas pole mitte olnud imeline hommik? Jumal on siin paigas. Amen, amen. Tänu Jumalale. Aga enne kui me läheme, kohvikust juba tulid lõhnad, enne kui me läheme sööma ja osadusse, siis tõuseme veel kõik kord ja laulame ühe kiituslaulu. Kiideme Jumalat. Ja kui keegi soovib eestpalved pärast teenistus, siis tulge julged siia ette ja pole mitte hea aeg on täna selles paigas. Inimesed on saanud päästetud, tervendatud, julgustatud. Kas pole mitte äge? Hei, kui midagi Jumal tegi sulle, sa anna kindlasti teada. Pane tänu palvetesse või tänu soovidesse. Kirja see, sa võid siin samast panna, et järgmine kord me saame lugeda tunnistuse, mida Issand on teinud selles paigas. Et me võiksime tähistada seda, sest meie Issand on hea. Amen. Nii tore on näha meie Lõuna-Eesti praast Kuldarjärve siin. Levita, kas Edela-Eesti, vabandust, lõunast kuskil kõik need, ühte patta läheb. Aga sõbrad, läheme koos julgusega, kohvik on avatud, näeme järgmine pühapäev, nädala sees kodugruppid. Issand, ma palun, et sinu õnnistus oleks meie üle ja tõeline meeleparandus ja Issand, see vili, Issand, mis me oleme kuulnud sõna läbi, saaks tõesti vilja kandma.
Jeesus nimel, amen, minge Jumala rahus.